Witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Pozdrawiam z hawajskiej dżungli i dzisiaj pokażę wam, jak wygląda moje morning routine właśnie w takich dżunglowych hawajskich warunkach. Szykuję sobie ubrania na dzisiaj i albo wyjmuję je z tego pojemnika, albo wyjmuję je z tego pojemnika, jeżeli już były wcześniej używane. Jeszcze nie wiem, jaka będzie pogoda, na razie założę sobie krótkie spodenki i jakąś taką bluzkę, której użyłam przez jakiś czas wczoraj i nie macie prawa mnie oceniać, bo to jest dżungla. I z tego pojemnika wyjmę sobie jeszcze czystą bieliznę. Mam tutaj oddzielnie popakowane, żeby było mi łatwiej znaleźć. I teraz biorę to ze sobą pod pachę i idę pod prysznic. Nie wiem, jak macie wy, ale ja zawsze, jak się tylko obudzę, idę siku. Więc jakbyście się zastanawiali, gdzie tutaj sobie idę siku, to wszędzie tu. Albo tam. Ogólnie nie ma znaczenia. Nature. Pure nature. Jak na Mazurach. Ale jeszcze czas wziąć kosmetyki. Więc idę do mojej półki z kosmetykami. Jest podpisane? Jest podpisane. A więc bierę mój koszyczek. Wkładam ciuszki i jestem gotowa na przygodę. Tutaj jeszcze wrócę. Zabieram moje graty z powrotem. I teraz biorę już ze sobą tylko tą małą taką kosmetyczkę i widzimy się tutaj. Witam was teraz w części umywalkowej, gdzie zwykle myję zęby, albo myję twarz, albo robię dwie rzeczy naraz. Zacznę sobie od super uroczej rzeczy. Na razie wygląda dziwnie, ale trust me. Czy to nie jest urocze? To są takie królicze uszka do trzymania włosów. I teraz chciałam wam pokazać, jaką rzecz do mycia twarzy kupiłam, będąc na Hawajach. Nazywa się to Dr. Bronner's, chyba, coś takiego. I to jest mydło, którego używają tu dosłownie wszyscy, przynajmniej z tych osób, na które ja trafiłam. Są różne wielkości, są różne zapachy. Ja akurat mam lawendowe. Jest tego tyle rodzajów, że aż po prostu półka pęka, więc jest to najbardziej popularne mydło, które dodatkowo jest mydłem organicznym. Jak mówiłam, jest to zapach lawendowy i tutaj jest napisane, że to jest w ogóle 18 w jednym. I chciałam jeszcze powiedzieć, że to mydło jest tak skoncentrowane, że wystarczy najmniejsza kropeleczka, żeby umyć całą twarz, co bardzo mi się podoba. Teraz biorę dosłownie tyle. Czy wy to widzicie? To jest dosyć duża piana. Teraz tylko muszę się wytrzeć. Teraz pokażę wam hawajską maseczkę naturalną. To jest lodówka, w której mam moje rzeczy i zostało mi jeszcze trochę awokado. I wezmę jeszcze jakiegoś małego bananka. Wygrzebię sobie troszeczkę awokado i przełożę do miski. Teraz wezmę banana i dam go mniej więcej połowę, bo jest taki malutki, zobaczcie. I teraz, kiedy mam mniej więcej coś takiego, spróbuję z tego zrobić papkę i to tak połączyć. Może nie wygląda to w tym momencie za pięknie, ale uwierzcie mi, zadziała. I myślę, że taka konsystencja będzie już wystarczająca i w ogóle wygląda to trochę jak guacamole. A tą resztkę banana sobie po prostu zjem. Banany tutaj są tak dobre. W Polsce nigdy nie jem bananów. I ta mikstura, którą zrobiłam przed chwilą, jest po prostu odżywczą, naturalną maseczką do twarzy. I nałożę ją sobie teraz na twarz. Nie potrzebuję grubej warstwy, więc tak sobie ją tylko mniej więcej rozłożę. Przepięknie pachnie bananem.
Wygląda to trochę obrzydliwie, ale uwierzcie mi, że jest mega odżywcze dla waszej skóry, dlatego że awokado jest nasycone bardzo, bardzo dobrymi olejami, a banan zawiera w sobie mega mnóstwo witamin, minerałów, więc to jest taka bomba odżywczo, nawilżająco, witalizująca. Zostawię ją na swojej skórze około 10 minut i zmyję. Oczywiście takiej maseczki nie robię codziennie, ale na przykład raz w tygodniu, kiedy mi się chce i kiedy mam więcej czasu. Ale teraz jedźmy dalej. I teraz tak, jeśli chodzi o zęby, to umyję je po śniadaniu, bo ja lubię myć zęby po śniadaniu. Natomiast chciałam wam pokazać, jaką kupiłam pastę do zębów, która tak naprawdę nie jest pastą do zębów, tylko jest pudrem do zębów. Wracając do tego, że oni kochają naturalne i organiczne produkty, znalazłam w sklepie coś takiego. Nazywa się to All Natural Tooth Powder. I to jest jakby pasta do zębów w pudrze, która zawiera w sobie, uwaga, naturalną kredę, sól, nasiona gorczycy i olejki takie eteryczne i jest tutaj mięta pieprzowa, eukaliptus, jest też goździk, jakiś wintergreen i oregano. Więc ogólnie to jest taka bardzo naturalna pasta do zębów i śmieszne jest to, że gdyby wcale nie czuję, jakbym przejeżdżała kredą po zębach, tylko jest taki śmieszny, słony smak przez tą sól. Wygląda ona w ten sposób, że jest po prostu takim białym pudrem i jak myjecie nią zęby, to właśnie ona się w ogóle nie pieni, tylko to jest taki roztwór macie, ale w ogóle mega śmieszne i bardzo się cieszę, że to kupiłam i tego spróbowałam, bo to jest naprawdę strasznie fajne. I pierwsza rzecz, którą robię po umyciu twarzy, jest tonik. Akurat teraz używam z It's Skin, takiej serii w ogóle kolagenowej, bo bardzo lubię produkty z kolagenem, dlatego że one może nie odmładzają i nie wnikają jakoś głęboko w skórę, ale raczej tworzą taką jędrną powierzchnię na zewnątrz. To się w ogóle nazywa Nutrition Toner. Śmieszne jest to, że w Polsce zwykle nakłada się tonik płatkiem kosmetycznym, ale właśnie w Japonii i w Korei nakłada się go po prostu rękoma, dlatego że on ma służyć do poprawy pH skóry i właśnie takiego nawilżenia i przygotowania pod kolejne produkty. I w ogóle co jest też śmieszne, nie wiem czy zauważyliście, że ten tonik nie jest przezroczysty, tylko on jest taki trochę bardziej mleczny. I teraz po toniku używam serum i tego serum używam już chyba od 3 lat na spokojnie, cały czas tylko wymieniając buteleczki. To jest akurat It's Skin Power 10 formula i ja używam rano takiego z drożdżami, to się nazywa YE Effector, taki, a na wieczór używam z witaminą C, taki sam, tylko po prostu z witaminą C i jest żółty. I naprawdę po prostu tak długo ich używam, że się mega przyzwyczaiłam. Sobie daję po 2 krople na policzek, jedną na czoło i tak delikatnie wcieram, wklepuję jak mi się uda. I teraz po serum czas na krem pod oczy. Używam zarówno rano, jak i wieczorem. I teraz ze sobą wzięłam krem Kiehlsa Midnight Recovery Eye. Wiem, że nazywa się Midnight Recovery Eye i sugeruje, że jest tylko na noc, ale nie chciałam po prostu brać 2 różnych kremów pod oczy ze sobą, więc wzięłam tylko ten jeden. I w ogóle Kiehlsa produkty też bardzo, bardzo lubię. Wyciskam sobie troszeczkę i wklepuję. Tutaj jeśli chodzi o krem pod oczy, to zawsze wklepuję. I gotowe! I teraz przedostatnim krokiem jest krem, też z tej właśnie serii kolagenowej, z której był tonik i się po prostu też nazywa Collagen Nutrition Cream i wygląda w ten sposób, jest bardzo gęsty w konsystencji i to też jest właśnie z tej koreańskiej marki It's Skin, którą bardzo lubię. Zobaczcie, w ogóle on się nie przysuwa, jest mega gęsty. I nie nakładam go za dużo, dlatego że rano akurat lubię sobie nałożyć jeszcze krem z filtrem, więc tutaj daję tylko taką bazę jakby kolagenową, a potem na to filtr. Jeśli chodzi o filtry, to mam ich parę, bo mam 3. Jeden mam taki jakby w sztywcie, który jest mega szybki w użyciu z Neutrogeny. Jeden mam koreański, trochę bardziej płynny, i jeszcze mam trzeci z Neutrogeny, po prostu się nazywa Age Shield Face. I
i to jest setka, ale jak gdyby to jest trochę tak, że powyżej 50 podobno te filtry już prawie w ogóle się nie różnią, że to są takie, że 1% różnicy w ochronie, więc po prostu używajcie na przykład 50 i tyle. A i staram się zawsze wybierać takie filtry, które nie zostawiają białych śladów i to są filtry chemiczne, bo mineralne właśnie zostawiały zawsze taką białą powłokę. Teraz czas zjeść. Jeśli chodzi o śniadanie, to wczoraj zalałam sobie płatki owsiane, nasiona chia wodą i zrobiłam właśnie taką owsiankę overnight, więc już wam pokazuję, jak to wygląda. O, mam je tutaj w słoiczku. Ja tylko muszę je otworzyć. Jest cała mokra. Can you help me open this? Because it's wet and oh, alright, that was easy. No, he's just really strong. Thank you. Tak to wygląda. Te ciemniejsze rzeczy to są nasiona chia, a tutaj reszta to jest owsianka i teraz jest mega sztywna, ale jeszcze dodam do niej owoce. Wzięłam sobie do tego świeżego banana i jeszcze, słuchajcie, mrożone borówki amerykańskie. Oprócz płatków owsianych wsypałam tu jeszcze nasiona chia, właśnie tak jak mówiłam, trochę cynamonu i dodałam suszonych owoców, więc tutaj teraz dodaję świeżych. Czekajcie jeszcze koniecznie na film z takim jakby room tour, a tak naprawdę farm tour, który będzie w środę. No i oczywiście oglądajcie wszystkie filmy z Hawajów, bo będą wychodziły w środę i w piątki. Dziękuję pięknie i do zobaczenia. A jeśli chcecie jeszcze zostać na YouTubie i oglądać go dalej, to kliknijcie w film po lewej albo po prawej, a jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to kliknijcie tutaj na górze. Dzięki, pa!